Jak to się w ogóle stało, co jedni byli katolikami, jedni ewangelikami? Pierwej, znaczy od czasów reformacji, od XVI stulecia, oni byli... Geschichte z globusem jest ciekawa. No to jest to, co my też gadali w ostatnim tajliku, że ludzie ratowali rzeczy, a nie kradli te rzeczy. Akurat geschichte tego globusu jest taka, że jak Rosjanie, krasnoarmiejcy przyszli, ludzie pieniądze trzymią w nokle, także to jest Geldschrank. Ino po śląsku napisane jest, także no. Z takich znanych youtuberów to Niklaus... Witam Was, Rostomili ze Świerklańca, gmina Świerklaniec, Najdek. Ostatnio gadaliśmy o Najdku, o tym, co przynależało do grofa, do Guido Henkel von Donesmarka, o parku, o śląskim Wersalu. Kto jeszcze nie widział, to proszę Was do tego, bo teraz mamy już 2,5 tauzyna, a jeszcze 2 dni nawet nie minęły, to idzie to. A dzisiaj drugo tajla, pogadamy se o Nokle, starym hechle, nowym hechle i orzechu. I będziemy rozprawiać kaj, tak richtig, dzisiaj je ten Świerklaniec, co stare hechło, to je centrum Świerklańca, Najdka. Dobre, jeżeli też na Facebooku, Instagramie, proszę Was i proszę Was też do mojego geszeftu na T-Public Śląsko Rajza. To akurat nie ma treska ze mojego geszeftu, bo że kupował to już pora do zadku, no ale podobne są Górnośląski Adler, a Tamycka też nie ma z tego geszeftu, bo że to dostał z Wegeszynku. Dziękuję akurat wczoraj, no ale też są podobne. Dzisiejszy film jest kontynuacją filmu ze zeszłego tygodnia. Wtedy gadaliśmy o Najdku. Dzisiaj kontynuujemy nasza rajza po gminie Świerklaniec. Rozprawiamy se o hechle, nokle i orzechu. W Absztymungu ze 20 marca roku 1921 we wszystkich tych dziedzinach wygrała Polsko-Łowcyjo. W starym hechle 63% welowało Polski, w nowym hechle 74%, w nokle 56%, a we orzechu najwięcej 88%. Place te w roku 1922 dostały się do Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 w całej gminie Świerklaniec 26,49% po mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość. Place te leżą 23 km na północ od Katowic. Ze mną zaś dzisiaj jest Markus Bączkowic, tak jak ostatnio w Najdku, tak jak w Radzionkowie, tak jak na Strożku, to już 4. roz, no ale to do Ciebie jest wyjątkowy tajlik, bo tu żeś się chował, tutaj kwaterujesz. Markus Bączkowic z magazynu We Śląsku Kultur Magazyn. Jeszcze będziemy na ten temat dzisiaj gadać, już my gadali w Radzionkowie. No i co? Czemu widzimy na landkartach Świerklaniec, dzisiaj Świerklaniec, ja, Najdek, Nojdek, a widzimy też nowe hechło, a nie widzimy starego hechła. No tak to jest to richtig taki mój Heimspiel. No i właśnie, bez co my stwierdzili, że zacznijmy tutaj, jesteśmy prawie na tej granicy, jak się kończyło Nojdek. Tu my ostatnio kończyli tajlik, bo tu mamy ten Sportplatz. Sportplatz LKS Unii Świerklaniec. Tutaj się zabudowania z Nojdek kończyły i właśnie prawie tutaj się zaczynało stare hechło. Jak się patrzymy w ta strona, to jest ulica Główna, będziemy potem jeszcze dalej na tej głównej, bo to jest główna ulica, co bez wieś ludzi. Wzdłuż niej są te najstarsze zabudowania, plus jest ulica Kościuszki do kościoła i potem kościelną nazwę do głównej. I ten trójkąt, co tutaj widzicie w tle tych zabudowań, to jest najstarsza część starego hechła, a my się teraz przenosimy na następny róg Kajstoł w starym hechle, starej kości. Dejcie też pozór, co Markus tak richtig go do troszkę inaczej niż ja. No korzyść go to inaczej, no ale wy tu sycycie. I tak jak w piekarach, i tak jak w Radzionkowie i dali aże do Olesna. Tak to jest, my zawsze sycyli, nawet powiem Ci tak, że jak tak zacą teraz poza
swój najdek, stare hechło, świerklaniec wyłazi, to był teraz zdziwiony, że ludzie ślązołki go dają zamiast jeźdźcy, to go dają jeszcze, nie? A ja, żech się zdziwił pierwszy raz, żech trafił się ze piekarzokiem na studiach i godą, co ten synek tak dziwnie godo. Potem się okazało, ja jeszcze nie znał tych zależności, no, że richtig tam tak godają. No tak jest i to jest powiem ci nawet fajne, bo ja już kierował w Opolu, to my tam mieli potem ludzi spod Opola i potem ino było, oni tam też sycą, nie? Ja. No to tak idzie od Ornos, tutaj piekary Radziunków, I do Olesnu. a z potem wierchem w Lublinie z Olesno po drodze Miastecko i potem to zaskręcał w dół ku Opolu, no to się okazało, że jak się to okazało, że syca, no to by byli tam sami swoi. Nie? No. Nawet idzie by jeszcze szło dodać, że pod Olesnym go dają fest podobnie po ruch wsiach jak w Radzionkowie w piekarach, bo sycą, ale nie mają dyftungu za bardzo. Tukaj stał stary kościół, ja? Nowy mamy dali, tukaj stał stary. My stoimy teraz w starym hechle, jest to stary kościół, będzie dużo starych rzeczy dzisiaj. Tutaj był kościół drzewiany, fara została założona w 1929 roku. Stare hechło, najdek, nokło, nowe hechło / kolenio. To była dawno fara parafio we Żyglinie, każdy już tyz był. Ja, genau. Zapraszam na ten film Ja. ze Żyglińskich Gór, Miastecko-Śląskie. I tutaj jest to stary kościół od 29 roku, był to kościół z drzewa zbudowany. I postawili fara, ta fara jest już też ocieplona, ale to jeszcze też jest stary budynek przedwojenny. Kościół został zebrany w 1999 roku. Postaram się jeszcze dosłać jakieś zdjęcie, żeby Ja. było widać, jak ten kościół No to wyglądał. tam albo wysznup jakaś. Albo wysznupiec, no a potem właśnie jeszcze za komuny postawili ten nowy kościół. Czyli jeszcze stał stary i budowali nowy. Długie lata jeszcze go pamiętam za bajtla, jak on stał. Zawsze mnie interesowało, jak on dryny wyglądał. Niestety, że już nie dockał, bo w latach 90. był Co się w nowym stali, kościele. rozebrali go? No, albo... zabrali go, nie? No bo To on wtedy... Szkoda. Szkoda, fajnie tak wyglądał jeszcze po staremu, chociaż nie był jakiegoś super zabytkowym, on wtedy miał No. 70 lat niecałe. No ale warto o tym wspomnieć, że to tutaj stało i pokazać te zdjęcie. Tam mamy jeszcze właśnie nową fara, nowy kościół i ulica Plebiscytowo, co też jeszcze należy do starej części starego hechła, a my się przenosimy dalej na następny krojcąg wzdłuż ulicy Głównej. Teraz jest to następny krojcąg dalej, ulica Kościelna, to my przy kościele stoi, zaś dobiła nazwę do ulicy Głównej i to jest stare centrum dowodzenia wsi. Tutaj kiedyś były wszystkie sklepy, jeden warzywniok, tutaj był sklep, tutaj jest dalej sklep i jak mieszkacie tutaj we Starym Hechle albo w okolicy Świerklańcu, tutaj mają najlepsze żymły i musicie te żymły skosztować swojego wypieku ze piekarni, co jest za sklepem. A teraz lecimy dalej ku centrum wsi. Teraz zaś stoja koncek dalej na ulicy Głównej, jakieś Dorfstrasse. Widzimy stary krzyż przydrożny, wystawiony przez familię Henkel von Donesmark. Po tamtej stronie widzimy ten żółty budynek, tam kiedyś było kino. I we przebitkach, albo w tym ujęciu będziecie jeszcze widzieć stare zabudowania. Oby tutaj najpierw była gospoda, a też sklep. Teraz jesteśmy przy gminnym amcie. Taki niepozorny budynek, nie o nim będziemy go dać. Brakuje mi tu śląskiej fany, śląskich szrajbunków już we wielu gminach, miastach takie coś pokazowali my. No ale będziemy go dać o tym, o Dynkmalu ku zocy ofiar. Jakich ofiar? Ofiar II wojny światowej, totalitaryzmów przede wszystkim, ale niestety to nie są wszystkie osoby, które jakaś należy upamiętnić. Nie dało mi to też spokoju, że się zapytał w Centrum Deportacji Górnoślązoków do UdSSR-u, do Związku Radzieckiego w Radzionkowie, jeśli byliby w sztandzie podać liczbę ludzi, która też w ramach tragedii górnośląskiej ucierpiała. No i skala mnie dość tak przeraziła, o ile tutaj w ramach II wojny światowej nie żyło, nie przeżyło, zostało zakatowanych około 36 osób, jak dobrze liczę, to internowanych przez NKWD było około 200 ludzi z naszej gminy.
około 200 godą, bo to po prostu była szybko kwerynta, z czego się bardzo cieszę. Po prostu 200 nazwisk, ponad 200, chyba 220 nazwisk wyszukano właśnie w tych 3 grubych książkach, powiązane właśnie z tymi 4 sołectwami. No i właśnie po tym jak się słyszy, że śląsko-kultura albo śląsko-gotka i elementy wojny hybrydowej ruskiej, no to po prostu nie idzie tego trzymać, bo chyba ze wszystkich ludów, narodów, co żyją w Rzeczpospolitej Polskiej, to nie ma takiego drugiego, co by tyle ucierpiał od Rusa. To były, skala jest inna, to było 6 lat wojny. Przez rok 200 ludzi w ramach tragedii górnośląskiej, o których też trzeba wspomnieć. No i też ostrzegać o totalitaryzmach, że po prostu to się już nigdy więcej nie powtórzyło i nie było nigdy więcej wojen. No, a też mam jakaś nadzieja, wracając do tego, coś ty godał, chyba jakby nasza gmina zrobiła przy amtach śląskie tabulki, nie wiem, wójt gminy Najdecki i tak dalej, to chyba by to była pierwsza wiejska gmina, w której by takie tabulki miała. Albo znasz większe? Chyba ja. Chyba- No bo, chy- jeśli się rozchodzi o te szajbunki, no to jeszcze raz dodaję Bytom, to było jako pierwsze, teraz chyba niedawno poprawili nawet te tabule, no bo tam były felery. Ostatni, no to był Chorzów, Królewsko Huta, jeszcze wcześniej Radzionków, a jako drugie, no to Świętokrowice, no to Możrecht, bo to są miasta. A co do tej tabuli, no to mamy tu feller, no bo niemieckiego faszyzmu, we Niemczech nie było faszyzmu. I no nazizm, za komuny była taką narracją, co by pisać faszyzm, no bo nazizm to narodowy socjalizm, a no, socjalizm też był we sowieckim sojuzie, no i z kuli tego. To nie ma precyzyjne. Faszyzm jest związany ze Italią, ze Duce. I jeszcze jak już tutaj stoimy przy szkole, należy wspomnieć, to jest szkoła podstawowa, Grundschule, też jest Heimatstube, jak się wchodzi, jako ciekawostka. Też jest nauczany, nie wiem co każdego roku, ale jak ktoś jest zainteresowany gotką niemiecką, to też jest nauczany język niemiecki jako gotka mniejszościowa. Co ciekawe, nie mamy żadnego DFK, a mimo to u nas we wsi widzą wersję każdej gotki, no bo też gotka jest kluczem do tego, żeby się kulturowo poznawać i żeby też poznawać drugą osobę. Także jak ktoś jest zainteresowany, to wiedzcie, że jest taka możliwość u nas w Najdku, we Świerklańcu, we Starym Hechle, żeby posłać dziecko też na dodatkowy język niemiecki. Chyba każda gotka się przyda, czy polsko, czy śląsko, czy angielsko, czy rusko, nieważne, ukraińsko, każda gotka se liczy. To, że teraz tutaj stoimy, to nie jest cufal. Widzicie młyńskie koło. To kuli tego, że kiedyś tutaj stał młyn, albo był młyn. Ulica się też nazywa Młyńsko. A tutaj pakajo prawie stoja, to się godą, że na stawie, bo tutaj był kiedyś stow, ostatnie lata ogród górnośląski, zaś ten akwyn powiedzmy, że otworzył we formie takiej pięknej rzeczki. A czemu jest tak pięknie? Bo to są Żurkowie, familia Żurków, a familia Żurków już ma doświadczenia od wielu dekad, a nawet 100 lat idzie powiedzieć, bo Unii już też u grofa Najdeckiego dbali o to, żeby było tak pięknie we Porku. Sumy we Łorzechu. Pierwsze wzmianki o tej dziedzinie to rok 1277. No i była tutaj industria we szczednich stoleciach, no ale nie wydobywali tutaj kamiennego węgla, a rudy, szczebła, cynku, ołowiu, no tak jak w Tarnowskich Górach, mamy ta gruba szczebła wpisano na lista UNESCO ze towarzyszącymi obiektami. Pierwszy górnośląski wpis na UNESCO. No i tutaj były te pokłady. W roku 1548 było pora szachtów. A teraz są genau na wierchu, kaj powstały ruiny zamku. Sztuczne ruiny na tego domu. Tak, w romantycznym sznicie taki był wtedy zamysł. Roztomajcie to go dają. Tutaj widzicie jedna wieża. Tych wieżów były 4. To było założenie romantyczne Jagodo z XIX wieku. No i zmajstrował to Guido Henkel von Donnesmarck, co my go dali ostatnio. To jest jedno, ale też kursuje legenda, że tu richtig i w średnich storoczach coś było.
Chodzi o to, No, bo to jest na wierchu, a stary zamek, burg był na dole. był na dole i bez to miałoby to dużo sensu. A ciekawostka jeszcze jest taka, że na Kozi Górze, na Kozłowej Górze, przy zamku, co gotyzm nie ma, też była ruina mniejsza z jednej wieży. I też może być, że zamysł, jak jeszcze ten las był trochę mniej nasadzony, to było widać z jednej wieży do drugiej wieży, nie? A co tutaj mamy? Bo te mury też skrywają pewne tajemnice. Kryją pewne tajemnice. Efekt synergii, jakże godał z Justyną Ostrowską, co ona też była tutaj na wykładzie ze Zbigniewem Banasiem. To było takie pomieszczenie, co jak Rofy byli na jachcie, na gunie, na łowach, to oni potem tutaj ustawiali ta zwierzyna i ją okładali jałowcem, żeby, nie wiem, dłużej wytrzymała, można. No i to jest właśnie jeden z tych elementów, co widać z tych zabudowań. Sam musicie forsztelować te 4 wieże. Tam widać jeszcze jedna ruina dół Wasserturmu, chyba Wasserturmu, coś związanego z nawodnianiem. Plus jeszcze też jedno okrągłe widać od tej wieży, a takich wież były 4. I w przebitkach myślę, że zobaczycie stare zdjęcie, jak to wyglądało jeszcze 100 lat temu. Znajdujemy się teraz w kaplicy z 1885 roku w Orzechu. A jest to też ważne miejsce, bo chcemy Wam powiedzieć, że jak jeździcie tą Radzionkowską do Radzionkowa, wiadomo, teraz Radzionków sanktuarium, to nie jest tak richtig główna droga w Orzechu, a tą główną starą drogą bez wieś to jest ulica Wieczorków i to jest główna oś wsi, przy której znajdziemy między innymi taką piękną kaplicę. A teraz się znajdujemy w Orzechu przy starej szkole. A jako ciekawostka powiem, że właśnie w tej szkole w czasach powstań grupował się Grenzschutz. A jak wyjdziemy jeszcze dalej na Szkolną ulicę, to na wprost widzimy Radzionkowską, w której już godał, i Stary Krzyż z 1877 roku. A teraz bierzemy się już na Nokło. Nokło. Pierwsze zmianki, rok 1481. No i kolejny zamek, 4. we gminie, prawda? 4, a tak richtig jakby jest stolicy księdze Kozłowej Góry, to tyskejś do Najdka przylegało, to i 5. Ten zamek powstał w latach 1856-58 z inicjatywy Hugo I Henkel von Donesmarka, przebudowany w roku 1891 od Lazarusa IV Henkel von Donesmarka, a ostatnim właścicielem był Lazarus V. Dzisiaj jest to Śląskie Centrum Kultury. Możecie tutaj kupić między innymi książki o Śląsku, po Śląsku, między innymi to jest we Śląsku Kultur magazyn po naszemu, a kupa innych rzeczy. Są też wykłady, podlinkujemy zaś stronę, jak my robili to w poprzednim odcinku, tam możecie sobie też o eventach poczytać, o wykładach, między innymi też było o Donesmarkach, o samym Nokle. Też jest tworzone właśnie takie tablice, które pokazują służba od grofów, kto to był. Bo to są też ludzie, którzy tutaj mieszkali, także polecamy. O tych rozach możesz Rosengarten, genau. Tam za nami. Za nami jeszcze się znajdował jakiś Rosengarten. Grofy cichtowali róże, mieli 120 sortów róż. To chyba teraz stoi na tym miejscu, jaka jest szkoła rolnicza, także tego niestety Wam nie pokażemy, bo nie ma. Ale co my słyszeli, do dzisiaj ta tradycja jest, po niektórych chałupach jest i ludzie właśnie te róże dali, cichtują u siebie prywatnie na placu. Pójdź do słońca. To też warto się wspomnieć, co ta linia to była katolicko, ta bytomsko. Ja przed chwilą, że godał tutaj ze babą, ja myślał, co to też wanielicko, ta Zenajdka, Najdek blisko, no ale nie. Kim był Hugo? Kuzynem od Guida, no ale takim dalszym kuzynem. I to była ta katolicko linia. Jak to się w ogóle stało, co jedni byli katolikami, jedni wanielikami? Pierwej, znaczy od czasów reformacji, od XVI stulecia, oni byli wanielikami. I no potem jeden z nich dostał jakiś tytuł i przelos, i co by zachować ten tytuł, co by być sicher, że on będzie miał ten tytuł, to przelos na katolicyzm, bo to było za
czasów Habsburgów. Śląsk jeszcze nie przynależał do Hohenzollernów przed rokiem 1742. Część została ewangelicką, no i z kuli tego te linie. Część z nich, nie wiem czy my też gadali o tym w ostatnim tajliku, je pochowano we Bytomiu, we mariackim kościele, we kryptach. Ja? Tak to je. No i tutaj była też kaplica, tam jeśli się nie mylę, i no Teroski no, już jej nie ma, bo kiedy była tutaj szkoła, to były haźle. Zomek idzie zwiedzać, no ale no, dzisiaj są tam komunie. Zobaczymy, może kiedyś tam wlezymy, no ale ogólnie Zomek je wynajęty. No. Idzie go pozwiedzać. No i tyle, zapraszamy do Noku, a my wam jeszcze pokażemy co drinnen, jak to wygląda. Jeszcze insze place w Nokle, wspomnimy o grupie nokelskiej. No i też dziękuję z tego miejsca pani Beresce, która nam też tutaj jeszcze o porach rzeczach poopowiadała i nam też pokaże niektóre rzeczy w środku i udostępniła po prostu dojście do tego. Grupa Nokelsko. I też patrzcie na Grupa Nokelsko w linku, co będzie w komentarzu podlinkowane, bo tam organizują fajne rzeczy, między innymi 31 maja będzie majówka przy stawie Hercoku, jak będą gadać o swoim projekcie, jak dbają o to, żeby stare lokalne miana, tak choby Hercog, co to był Hercog, co to były za bijoki, będą wystawione tabulki i będą też opisy z obrazami, co to jest i jak to było, także filujcie Grupa Nokelsko na Facebooku. No i tyle, my idziemy teraz Rhein. Teraz są już właśnie driny w Zumku w Nokle i to jest właśnie to, co że już na zewnątrz godą. Wystawa, co się mianuje Spotkanie po latach. I tu też nawet jest pan Żurek, o którym że wspominał w Starym Hechle przy Młynie. Żurkowie się teraz tak nazywają, a ta familia to był Maksymilian Skrzycki. I to jest tutaj ten pan na tym zdjęciu. I to jest właśnie ta tradycja tego ogrodnictwa. I to jest no jeden przypadek dzisiejszego mieszkańca naszej gminy. To są ludzie, którzy żyli między nami, byli naszymi przodkami i właśnie na takiej pięknej wystawie możecie sobie poczytać nie o grofach, ale też właśnie o tej służbie grofa, co służyli przy Zumku, co koniec ichtowali. A teraz przejdziemy do zalu od grofa. Kaj rezydierową. No, leider nie możemy powiedzieć, że wszystko, co tutaj widzicie, jest oryginal, ale są dwie rzeczy oryginalne, abych nawet powiedział trzy. Bo jak sobie teraz na wier wejrzycie, to widzicie piękno gipsdeka ze zdobieniami. To było za komuny zakryte. Na szczęście się to udało przy generalnym remoncie odkryć. A dwie insze rzeczy to są ten stołek i ten globus. Geschichte z globusem jest ciekawa. No to jest to, co my też gadali w ostatnim tajliku, że ludzie ratowali rzeczy, a nie kradli te rzeczy. Akurat geschichte tego globusu jest taka, że jak Rosjanie, krasnoarmiejcy przyszli, to wzięli kieliszki i wzięli ten globus, bo chcieli obejrzeć, jak daleko we świecie zaszli i to zostało u jednej familii, bo już nie mieli czasu tego zanosić na to do Zumku i to nie było w ich interesie. No i ta familia, w którym to domie ostała, przyniosła go nazad, powiedziała, jaka była geschichta. No i właśnie bez takiej geschichty też się dużo rzeczy udało poratować. I podobnie ze stołkiem. Także ludzie po wojnie czasem po prostu ratowali te rzeczy, bo jakby nie ratowali tego, to mogłoby być coś takiego, że taki Rosjanin by to po prostu wziął, wyciepnął i spalił. O, tak ludzie w Nokle żyją, a tutaj macie, żebyście wiedzieli, jak ludzie pieniądze trzymią w Nokle, także to jest Geldschrank masywny, oczywiście robię sobie szpas, to jest Geldschrank od Donesmarków nokelskich i w tym szranku trzymali wartościowe rzeczy. Jak widzicie, też idzie coś tutaj ciepnąć. Obejrzcie sobie, jakie to jest masywne.
jedno drugie, a tu też macie drzwierza żeleźniane, łopkuwane. No i to jest też jeden z elementów oryginalnych całosto, no bo też ciężko trochę wynieść taki Geldschrank. Krom tego macie jeszcze dalsze książki, na przykład o rozmaitych ludach świata, także do tego też służba mogła zajrzeć. I tu jeszcze mamy patera, co właśnie ruskie wynieśli. Na tym byli kieliszki. Te kieliszki oczywiście nie są jeszcze tutaj wystawione, no bo ktoś by mógł szturchnąć, żeby się mogły poczeskać, ale to jest właśnie też oryginalna patera z nokelskiego zamku, co się obchowała. No a zaraz opuszczamy nokelski zamek, ale tutaj trzeba jeszcze pokazać ważną część Śląskiego Centrum Kultury. Jak widzicie, macie literatura o Śląsku, ale nie ino o Śląsku, bo znajdziecie też literatura po śląsku, Hobby we Śląsku, Kultur Magazyn po naszemu. Pierwsze wydanie, już pracujemy nad drugą tajlą. Macie też większe wydania jak Pipil, Langstrumpf, Aliceją, a wiele innych też polecamy z naszej autorek, co we Śląsku publikowali. Po drugiej stronie studnie, Górny Śląsk w przekładach, profesor Nina Nowara-Matusik, którzy znajdziecie tutaj i kupa innych publikacji, także no, richtig Centrum Kultury Śląskiej, co dba o wszystkie aspekty śląskiej kultury. Zapraszamy. Naprotiv parku, naprotiv zamku mamy rzymskokatolicki kościół. Budowany ze inicjatywy Lazarusa IV Henkel von Donnersmarcka w latach 1892-94. Mosznit neoromański i je wybudowany na planie greckiego krzyża, jako widzano. Większość kościołów tutaj je na planie łacińskiego krzyża, czyli główno nawa je dłuższo, a transept je krótszy. Tutaj mamy jednakowo główno nawa i transept. No i kole tego Kościół Nosięczego Serca Pana Jezusa to je takie wezwanie nosi. Mamy mauzoleum też na planie greckiego krzyża. Wybudowali te mauzoleum w roku 1898. No i tutaj spoczęli genau ten Lazarus, fundator ze babą, jako też jego syn Edwin ze babą. A po tej samej stronie ulicy co zamek mamy klasztor Boromeuszek, dom społecznej opieki. Powstał on z inicjatywy Lazarusa IV w roku 1899. A siostry Boromeuszki właśnie też stąd poszły do Radzionkowa, co też trzeba powiedzieć, od 2 tygodni sanktuarium Świętego Wojciecha w Radzionkowie. Pozdrowiam ojca Justyna. Słońce teraz blenduje, ale mam nadzieję, że dobrze widać. To są wapienioki. Kiedyś tutaj się też fedrowało kalk, Steingruba była na zadku. Okrom tego też się rudy fedrowało i pierwej też się go dało na ludzi z Nokła żółte pympy. A to bez to, że jak po prostu ta ruda federowali, to ona miała żółtego koloru i jak wtedy się nie domył, nie doszedł do pympka, no to miał ten pympek żółty. Tu też widzicie jedyny noż banchów we gminie w Nokle i tu są glajzy, co lecą od Tarnowskich Gór na Nokło. Lecimy dalej. Teraz są jeszcze w Nokle na Kowolikach, to jest właśnie jedno z tych miejsc, w którym się zajmuje Nokielsko Grupa. To jest Kolonio i to jest też ta część naszej gminy, kaj richtig ta industria dotarła właśnie na tych terenach. Może w przybitkach będziecie widzieć te jeszcze doły. To nie są doły naturalne, to są doły właśnie kaj fedrowali rudy i te rudy potem zaś brali na Tarnowskie Góry i z tego przetopiali na żelozło. Także to są Kowoliki, to jest jedna też z tych miejsc, o których warto pamiętać. Też tu był przodzi jeszcze Feszter, a okrom tego właśnie była ta gruba, co już dzisiaj mało w to wie. Ok, są my teraz we Nowym Hechle, albo inaczej Kolonii, albo Kolonii. Pierwie jak się otwierają te stare księgi kościelne z parafii żyglińskiej, to czytamy Kolonia. Kolonia jest to jeszcze nazwa funkcyjna tej miejscowości, czyli od funkcji jako pełniła. Była to kolonia. Tutaj mamy najstarszy prawdopodobnie budynek, fundowany w 1856 roku
od Emanuela Siwego. I te miano do dziś jeszcze funkcjonuje, że się godo, że się jedzie na Kolenio. A nowe hechło, potem ta nazwa przyszła, no bo to była Kolenio przy starym hechle, co my pokazywali przód, a to jest nowe hechło. No i też tak kończymy, zaczęliśmy z starym hechłem, my zaczęli, kończymy teraz nowym hechłem. To jest stare centrum, a teraz was zabierzemy jeszcze na to, z czego jest najbardziej słynne hechło, nad zalew. Dotarliśmy do końca, no ale też do clou programu. Zalew, Nokło, Hechło. We 60 latach XX stulecia kopali tutaj piosek. Potem we 70 latach zaloli to, no i mamy ponad 90 hektarów wody. Ja jeździł tu za bajtla, nadwoda, tu idzie se wynająć domki, idzie pod namiot przyjechać i pod roztomajte łone. Mój brat we 2019 organizował mi tutaj kawalerski, też wynajął chałupa. No i naprawdę jest to richtig fajny plac, też mam wspomnienia za bajtla, co jeździło się ze fatrem, ze muterką, ze rodzeństwem tutaj nadwoda. No i mam rad tutaj przyjeżdżać, choć dawno, że tutaj nie był, no to muszę się jeszcze raz tak na spokojnie wybrać, co będzie pogoda, się poplażować, wykąpać się. A jakie twoje wrażenia? To jest twój plac. Zaproszamy. Nie wiem, jeśli to była na moja generacja, ale my go dali richtig na My to. są z jednego roku. Możemy powiedzieć, my są mogę jednego wiedzieć, mogę zdradzić. Ale o co chciał mi się rozłazi, moja generacja w tym sensie, my zawsze go dali, że jademy na bana. Ja. My na ten bagier, na ten zalew go dali bana. Mogę być kuli tego, bo jak tutaj była zand gruba, to pioch się na zamułka. Do dzisiaj jeszcze jest beszong bez las idzie i pioch się na zamułka na Andaluzja, na gruba, żeby zamulać, żeby ten grunt nie obsiadał. Potem to, jak żeś powiedział, zaloli. Prawdopodobnie my się też razem tu pływali kiedyś za bajtla w tym, bo tutaj to jest Mono. uczył pływać i wzdłuż i wszerzech to przepływał, nie polecą, bo są wiry. Obejrzyjcie fliger, leci fliger na Pyżowice. Na Pyżowice Flughafen ekstra wybudowali, co by ludzie mogli przylecieć tutaj na Hecho, bo tutaj jest tak pięknie. Ale też nie godejcie, co lecicie z Katowic albo do Katowic, bo to Pyżowice nic z Katowicami nie mają wspólnego. Genau, ten Flughafen jest ino bez to, żeby ludzie mieli łatwo przylecieć na Hechło i żeby się opolać. Za nami widzimy bar, tutaj kupicie wóżdż, ale nie kupicie kiełbasy i ty serwują bardzo dobry żur, także bar od Adika polecamy, zapraszamy tutaj na lato, bo richtig fajna atmosfera. Prawda, po śląsku napisane jest. Ino po śląsku napisane jest, także tak jak to powinno być, że się fedruje ta śląska kultura. Zapraszamy, piękne lato, poopalać się na tych kołach wodnych, pojeździć. Z takich znanych youtuberów to Niklaus Pierun tutaj przyjeżdżał, on się tym asi, bo to kameruje. Co? On tu kamerował, że on To jest mój teren tutaj. No. A też ciekawostka właśnie było, na ta strona my go dali pająk, a jak ktoś był z drugiej strony, od strony tego kampingu, to my go dali, że to jest bobrek. Chyba bo z Bytomia dużo jeździło. Ja chyba ludzi. pamiętam, tam trochę dali ta strona, bo tam jest główny wchód, nie? Jak dali się pójdzie. Jest. Dobre, roztomili słabo bateria, już kończymy je naprawdę nie skoro, wiele już jest Słuchaj, no. i to tak będzie, bo też jest wąskotorowo kolejka Ja. do miasteczka, Haltesztela, zalew na Kłochechło. Dobra, koniec ostatnim słowem. Dziękujemy wam. Ja myślę, że to ze Markusem ostatni film, 4 już, no ale Markus mi wcześniej powiedział, a mono jeszcze coś ich zusammen nagromy Obejrzymy w po Tarnowskich lekku. Górach. Latoś nie? Latoś to koniec ze Markusem. Nie koniec z Tarnogórskiego Krysu, jeszcze z Wrocławice, potem Raciborski Krys. Jadymy durś. Chowcie się. Chowcie se, ciao i dzięki wszystkim ludziom, synergiach, które nam, że tak powiem, pomogli, powiedzieli co, jakieś ciekawe A ja ci informacje. dziękuję naprawdę za to, co żeś moc roboty włożył i tyle czasu, tyle zaangażowania. To Dziękuję. ja Ciebie dziękuję też za to robota, bo to jest ta siła synergii. Jak każdemu coś pomogę, no to wszystko idzie jakaś naprzód, nie? Także dodaj. Naprawdę się już żegnamy. No, Pyrsk. ciao.